Hoy quise conectar con la naturaleza y vine a este hermoso lugar. Es muy bonito mirar cómo es que la gente ha cuidado este hermoso parque. Y a mí me encanta conectar con la naturaleza. ¿Qué? Cuando era más pequeño hacía trompos con estas piñas. Mire lo que hace la naturaleza. ¿Ustedes creen que esto sirve para abono? ¿A quién de ustedes les gustaría conocer este hermoso lugar? ¡Qué hermosura de bosque! Son más de 5,000 árboles de pino que conforman este lugar. ¿Ustedes ya lo conocían? Y espero que les guste este video y si no les gusta, pues que le empiece a gustar. ¡Chao, amigos!